Manukiah alah nan dari bukik, alah tapaki, alam jinak di lama. Sampai hati, hati kawan maambiak, alah jando denai di gunuang tabang. Sampai hati kawan maambiak, punyo urang jan disembah juo. Ah, sapandai alah dek pandai tabang lah malayo, sakandang ati sajo. Caliak-caliak, iyolah, nan lah ka diambiak. Punyo kawan nu sadiki jo juo. Caliak-caliak ka diambiak, jando urang jan dihawai juo. Batasi bana mato kawan mamandang, sampai ati laun denai lukoi denai. Apo nan denai punyo, kawan nak iyo pulo. Sampai ati onde malukoi ambo. Jikonyo malu bisa dikubua dalam, indak denai ka tahu bacando iko. Di malam bainai, isuak alek ka tibo. Hilang yo hilang, jando lai nan kayo. Hilang yo hilang, jando nan den kayo. Allah, Allahu Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, Allahu Rabbi, bak Tuhan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat, tolan sudaro, assalamualaikum, katolan sahabat. Ai, jikalau kito ka mangaji hakikat, nyawa jo tubuah lah nyato sakabeh, jangan disangko duo lah, kok disangko duo lah nyato sasek, urang mandanga samonyo ingek. Alim ulama banyak nan kiramat, janganlah kito ka bacando bodoh, mumbang jo kalapo mano nan mudo, anak jo bapo mano nan tuo, kok tak ado anak bapo tiado. Ai, zat jo sifat namo kajinyo, Allah jo Muhammad, di mano ko inyo, di mano bana deh. Oh, tampek nyatonyo. Ako indak paham di ati kito, jalan sama ka batambah rimbo. Ndak ka mungkin biawak ka malawan buayo, ndak ka mungkin tumbuah deh. Tando di kudo, ada puraso dengan pareso, ada puraso dengan marasoi, baapo bana cincin di jari, baapo pulo lilin jo api, bagarak cincin karano dek jari, bagarak tubuah dek sifat mani, kok iyo ujuik am nan sabananyo diri. Tantukan jalan nan ka dilalui, jaleh ka lauik akan diranangi, singkoklah kulik talialah isi, supayo nak dapek bijo nan ka. Ai, Allah lah duduak di arasy kursi, oh, di kapalo jantuang Muhammad badiri, di pangka jantuang sabuku dalam. Tampeknyo itu di surang pikiri, di situ pulo Abu Jahil badiri, baparang jo Muhammad, taman Wahabi, kok kalah Muhammad di paparangan tadi, nagari Makkah dimakan api, kok manang Muhammad, anggoto lah suci, suci anggoto samo sakali. Masuak sarugo kampuang nan rami, sabuahnyo lagi ka sidang pandanga, di zaman kini urang lah balomba-lomba. Lah balomba-lomba manyarahkan anak pai basikola, bia ka PAUD walau ka TK, bia ka SMP walau ka SMA, bia ka pasantren walau ka madrasah. Dibari biaya lah bajuta-juta, kok sawah lah tagadai, parak lah tajua, harok di anak ka manjadi sarjana, mandapek karajo kalua SK, itu harapan bundo jo ayah. Satangah parangai anak sikola, pagi sikola, patang sikola, di malam ari gilo maapa. Ai, mangaja dunia akhirat lah tingga. Disuruah sumbayang pamaleh bana, disuruah puaso neh, parinyo lapa, alasan ka bundo sarato jo ayah. Asa nak dapek kalua rumah, ka tampek kawan pai maapa, pai balanja agak sabanta, balanja mati-mati sarato IPA, sakironyo anak gilo malala. Nyo gilo raun tiok sabanta, ka Payokumbuah, ka Ngalau Indah, ka Pantai Karolin, ka Taman Irwana. Ai, ka danau ateh, danau di bawah, ka Pariaman, ka Pantai Nirwana, nan paliang acok bana ka Waterboom, ka Singkarak, ka Tanjuang Mutiara, mamadu kasiah dengan asmara. Kalau co itu anak basikola, alamaik sikola ka patah di tangah, alamaik di Buayan muridnyo aja, alamaik di PKIA kalua SK, bunyi SK-nyo tangiak tangoak-ngoak. Kini apo nan ka diresek, apo nan ka dipanja, apo nan ka digawi, ndak ado nan gata, hanyo nan tingga lonceng gareja on aja. Lah taparangai. Iyo dek bundo. Ai, ati-atilah bana. Illallah, Nabi Muhammad, iyo den lai Rasul. Tolonglah dia lah, malah dia lah ini, oh, Tuhanku. Oh, Rabbi, iyo den matikan dalam diri kamu. Alah dan di dalamku. Kulli ma la di dalam adalah kuai, kulli ma la ilaha illallah. Alah selamat den lai nyo nyawa. Alah barapulangkan. Allah iyolah selamat, alah den nyo tubuah, alah di tanah rimbo. Oh, tanah diakui lah dek Nabi kito, iyo masuak sarugo. Oh, janlah lah dek bagitu dalam pangajian, iyolah di dalam ko. Kulli ma di dalam, di dalam kulli ma. La ilaha illallah. Alah dek lai wahai, alah dek sahabat, iyo nan ditolak Rasul. Saudaro, basambuang den lai nyo juo. Iyo ai nan putuih. Oi, cako lah dek lai mangko, alah dek kami yo sambuang, alah dek kana dosa. Sababnyo ondeh lai ado lai yo basabab. Alah dek ado baka. Karano lah dek karano, alah bageser dulang, alah dek ka kami yo ba. Aduh, lamo, den lai mari, den lah kito japuik, alah nan di mano iri. Indahnyo lah den lai mari, lah kito cari, alah di mano iri. Ilangnyo. Iyo baibarai lah iyo nan ilang, alah den nak tantu iri. Imbonyo lah baibarai, lah ko nan mati, lah den nak tantu ko. Kubuanyo. Baibarai lah iyo tabana, alah den nak jaleh lo. Kubuanyo. Alah baibarai, alah ko ai nan anyuik, alah den nak tantu so. Bunganyo. Apo lagi dilarikan kami, alah den lah mulai batanyo, lah den lai tanyo, lah dilayangkan, iyo lah di muko basamo. Alah nan tatapi diuntuakkan, alah dek kami aduh, alah dek panah, alah dek urang bario banamo, iyo dek inilah. Alah iyo, alah iyo. La ilaha illallah. Yo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. Nabi Allah, Allah, oi. Tanyolah dilayangkan. Nan di muko basamo lah dia mulai. Tapi diuntuakan. Alah dek kami, alah dek baduo. Alah dek Nabi Allah, Allah, oi. Angai, nan jadi lah buatannyo. Nan dek tolam lah saro lah dia mulai, mulai. Parkaro pangajian. Alah dek ini, alah dek, alah dek kamu, alah dek Nabi Allah, alah Allah ya Allah. Dia mulai, mulai. Kulik nyo daging. Kulik nyo tulangnyo. Alah dek Nabi Allah, hai Allah, Allah. Kulik nan ajar cabiak. Siapo manjago lah dia mulai, mulai. Bagian ajar amu. Alah dek Nabi Allah, alah Allah. Iyo, urang nan jan putuih siapo mah. Tulang yo nak jangan ramuak sia. apo manjago. Apo bana lah sipaik Tuhan tarjoli di sano. Lai kiro nan baitu lai nan tolantannyo. Alah mintak iyo lah panjawaban lai ka kami baduo. Lai ka tangah lah dek Arjuna nan sadang bakarajo. Iyo tarimo lah kasih banyak lah dek nan lari tarimo suko. Lai atas pertanyaan dari dunsanak sudaro. Olah namun salah balun kami. Iyo ka manjawab tanyo. Olah kami nak mangaji gak sapatah nan jo duo. Lai karano pengajian memang penting pado kito. Iyo di akhir lah pangajian lah baru kami lah jawab tanyo. Lai dibungkuih lah denyo tanyo dek lai buek samintaro. Iyo lah nan kami nak mangaji gak sapatah jo duo. Lai parkaro lah denyo nyawa dek lai kaji dibaco. Olah jan nyawa lah kecek urang. Lai jan nyawa kecek kito. Olah baa pulo asanyo lah dek lai nyawa lah kito nangko. Dari mano denyo bana tampang bijo nyawa kito. Oi sudaro, lah dek kami jo kanduang, parakaro nyawa lah dek taruih disambuang. Nah, dapek pidoman, oh, pandang santuang, di angin batiup basabuang. Lai kaputusan paham, supayo nak jajam, oh, nak lah jangan nyo kaji surah kaleleran. Nan dikaja tak dapek, kanduang baciciran. Oh, lai arok lai ujan. Oh, di ateh awan terereng, air lah di cawan. Oh, kito curahkan. Oh, arok lah di buruang, lah tarabang di utan. Punai di tangan, oh, kito lapehkan. Baitulah misal rupo pangajian. Dek lai kaji nan banyak, tak ado kaputusan. Lai karano baitu, lan pikir olehmu. Lan salah buah lah nyo hadis, surah nan tantu. Iyo man Arafah, oh, dengan nan sahur, terereng, Arafah, oh, dengan Rabbahu, siapo mangana akan dirinyo, saolah mangana akan Tuhannyo. Oh, pahamnyo hadis lah baitu lah lelok. Karano baitu, oh, janganlah lupo. Andailah tuntuiklah kaji, oh, diri nak nyato. Oh, nan lah sabana diri, anak tantu nan inyo. La ilaha illallah kalau dibaco. Alah di kulimanyo ampek. Oh, janganlah lupo, terereng, hai, kulimah lah, jo kalau lah dibaco, ayat tarjiah lah manjadi singajo. Tubuah nan kasa, hai, kulik lah dagiangnyo, lah dibalurek batulang, balimpo, bahati bajantuang dipandang jo mato. Oh, bahati bajantuang dipandang barupo, lah pado hakikat. Oi, pado hakikat, bamaik samato. Kulimah ilah, kulimah ilah, janganlah lengah, yaitu tubuah yang sabita, yaitu rohani, nyawa yang gila, indak bakulik, badagiang badarah. ndak baurek, batulang sabuah. Oi, indak baurek, batulang sabuah, lah indak barabuik. Indak barabuik, bajantuang bati, tak dapek dipandang. Tak dapek dipandang jo mato ini. Tak dapek didanga jo talingo ini. Malaikat suci sungguah tarjani, ai, banamo Muhammad, zahir batini, ayat sarita. Mangko ka tantu. Alah iyo dicari dengan alemu. Jo mato hati diacu-acu. Iyo buliah mailah, oh, pinta ka guru, ya, ya, ya. Iyo ujuik am, namo di kako, sabananyo diri. Iyo lai tu. Lai pado hakikat, oh, di yang gila, dipanggangnyo tak angus, dirandam tak basah. Jauah padonyo, oh, pasal barubah. Oh, malaingkannyo tatap digundam tapacah. Ai, bukan inyo zat, oh, sifat pun bukan. Bukannyo minum, bukannyo makan. Lalok jo jago, dikato jangan. Supayo nan nyato iyo nan si wujud am, kapado guru kaji diulangan. Lai dikaji bana, oh, sadalam-dalam. Kasano pulangnyo api narako Padang. Lai kasano lah pulangnyo, oh, sagalo alam, ya, ya, ya. Kulimah Allahu, andaklah ingek, yaitu barnamo si Wujud Muhammad. Wujud mutlak, wujud mutlak arati cahaya. Mampasang mato, mampasang mato, kok kurang ingek. Oh, dalam dangan dalam kami, salah, salah, kunalai ko ibarat. Sabuah caramin lai andaklah liek. Ahai, sabuah caramin andaklah pegang. Sarang caramin, sarang caramin kalau ditimbang. Ayan karji, ayan karji, misalnyo tah. Lade ayan, lade sabitah, lade caramin nan licin. Bayang-bayangnyo ado di dalam caramin, ya, ojo an, ojo an, namonyo yakin. Adapun urang, adapun urang dalam caramin, hai. Si Wujud Mu'ad, si Wujud Mu'ad, namonyo Kodim. Oh, baitu nan lah dalam misal lah dek kaganti nan lah dek nasaka. Ai, ulang ka guru, oh, lah tambahlah surang. Nyato hanyo nyawa dengan kulimah. Yaitu kulimah, yaitu kulimah la ilaha illallah. Ka putuih sapaham, ka putuih sapaham kalau lai masa. Lai alam mai santoso, palangkahnyo rancak. Oh, di angin batiuik, oh, parau batulak. Dilangkah salangkah, dilangkah salangkah. Jangan, oh, iyo lai takana. Dihambuih, sahambuih, alah pintu tabuka, ahai. Panantilah suko, panantilah suko, datanglah galak. Oh, nyawa malayang, nyawa malayang. Sarugo tabuka. Oh, di dalam yolah sarugo. Iyolah kampuang lah dek enak. Oh, di misolah pangajian lah sakian iyolah dibuka. Sakian iyo nan meladu. dahulu, dari yo kami nan lah baduo. Oh, dari yo panah lah dek Arjuna, yo kini sadang yo bakarajo. Alah nan iyo lah kami japuik, iyo di mano nan dek tingganyo. Pun alah yo kami lah dek nyo cari, di mano iyo lah ilangnyo. Baini barailah dek nan mati, alah tanteh nan pusaronyo. Ibarat nan iyo ko nan hanyuik lah tantu bana lah sungainyo. Bagitu nan iyo nan dek misalan, iyo sawatu nan lah umpamo. Oh, kini baa lah ka rancak. Oh, baa yo bana nan ka eloknyo. Oh, dicaliak-caliak lah dek nyo malah. Memang batambah dek laruik juo. Apo lagi ujan lah dek lah turun, bacampua angin dek nyo pulo. Memang nan ujan lah dek nyo turun, sagadang iyo, gado-gado. Sainggo manambah yo lah nyo dingin, cuaca yo mangambang lah curito. Indak tantu iyo ka kami sabuik, indak jaleh iyo nan ka dibaco. Oh, sainggo maajankan suaro, kini lah dapek damam salemo. Bagitu iyo nan dek nyo bana ai, di malam iyo nan dek nyo nangko. Oh, namun tanyo rekan kami. Oh, lai takana yo kana juo. Tariki yo ringgi lah ko di ati. Takela yo kela nan lah di mato. Oh, ibarat iyo lah dek nyo tulang di rangkuangan taraso-raso juo. Taraso iyo nan raso padiah iyo ai, bak urang makan lado. Oh, dalam nan jadi yo buatannyo, oh, dari dunsanak lah sudaro. Masalah yo pangajian, oh, nan di bidang lai agamo, pangajian urang lah tarikat, pangajian urang tuo-tuo. Oh, lai masalah yang tarjih, atu buah nan kasa nan zahir nangko. Karano iyo nan dek nyo itu memang tolah nan lah pareso, ditantang itu nan dek nyo bana, mintak iyo nan lah surahnyo. Kulik iyo nan dek jo dagiang, urek sarato nan jo tulangnyo. Oh, den lah yo kulik yo nan jan cabiak. Iyo, siapo pulo manjago? Ai, dagiang yo den lah yo jangan lulu. Siapo iyo lah dek manjago? Ai, urek yo nan janganlah nyo putuih, siapo nan pulo dek manjago? Ai, tulang nan jangan yo dek nyo ramuak, siapo pulo nan dek manjago? Apo bana iyo ai sifat Tuhan nan tarjali yo lah di sano. Oh, kiro yo kiro nan dek bagitu, nan dunsanak nan dek nyo tanyo. Sabana nan iyo ai pangajian yo den lah tolah dek bareso. Sabana iyo nan dek nyo bana, iyo nan tolah nan dek pareso. Ah, memang yo antaro panah yo lah Arjuna, andai jo badai yo lah tornado. Oh, memang iyo lah agak lamo, oh, kami indak dek basuo. Oh, tapi dini malam kini baliau lapehkan dek batanyo. Iyo, di malam nan dek nyo kini, kan sudah iyo melah nyato, di dalam iyo lah dek acara, kan sudah iyo melah nyato, acara iyo baralek kawin, memang kan iko nan lokasinyo. Oh, namun sabalun panah Arjuna manjawab tanyo. Iyo, rela, rela jo maaf. Iyo, ai, dek kalah kami pinto. Maklum nan iyo nan dek nyo kami di kalangan anak mudo-mudo. Ai, anak yo mudo lah dek nyo mata, onde kaduo lah duonyo. Apo lagi duduak di muko banyak tuangku-tuangku kito. Sarato nan iyo nan guru-guru, buya-buya nan samparono, kok dikaji nan dek nyo kami, iyo baduo nan dek nyo nangko, kok umua iyo nan dek nyo baru, satahun iyo nan dek jaguangnyo, kok darah iyo nan dek nyo baru, satampuak iyo nan lah pinangnyo. Di mano nan iyo ai salah kami, baiko yo manjawab tanyo. Bapipatah yo dek urang tuo, kan ado pulo lah dek mangato, kok indak iyo nan lah digarih, makanan pahek lah tibonyo. Kok indak pulo lah ditakuak, panabangan iyo ai tibonyo. Kok indak iyo nan lah dirasuak, lakek nan jari au dek baiko. Atau kok indak iyo lah diinsang, tatua dek kami nan baduo. Kok indak lah dini jari manih, talakek cincin ameh parmato. Kok indak pulo nan lah dilai, lakek ato yo nan baiko. Dek lah nan iyo nan lah jo maaf. Ondeh nan lah iyo kalah kami pinto. Disusun yo jari lah dek 10. Sabaleh iyo nan jo kapalo. Memang diperbanyak denyo bana, iyo samalam nan denyo nangko. Oh, tantu nan iyo ai rekan kami, tuan ai badai lah tornado. Iyo sadang mananti-nanti, oh, jawaban dari kami nan dek baduo. Indak iyo lah dek ubahnyo, bak urang mananti lah kan oto. Manantikan iyo nan denyo oto, di tapi iyo dek jalan rayo. Kok danyuik iyo nan jo kalason, alah mamakak pangka talingo. Merek iyo nan lah jo BA, baluran iyo lah denyo nyato. Kok sopir iyo nan dek mambawo, antanan iyo nan lah siapo. Ai, antah nan sopirnyo urang awak, antah sopirnyo ai urang Cino. Antah sopirnyo lah ciuniang, mungkin jo sopirnyo lah nyo ajo. Oh, lain namun dek nyo tanyo, insya Allah dek kami ka jawabnyo. Memang nan jo nan rela hati, iko nan iyo penjawabannyo. Oh, dek lah yo dengan oh lah bismillah. Iyo di pangkanan paratamo. Kok dikaji-kaji lah denyo bana, iyo ai kulik yo nan nyo nangko. Kulik nan nyo iyo denyo cako, iyo kan itu nan dek namonyo. Oh, manuruik iyo ai pangajian, oh, kami nan dek tarimo. Oh, yo kulik yo nak jan cabiak, memang yo ado lah nan di sano. Ondeh lah iyo kan yo dek manjago, samato sipaik yo dek nyo Tuhan. Oh, nan ado yo lah di sano, banamo Azim yo ka namonyo. Arati nan iyo nan dek nyo Azim, kebesaran dek maknanyo. Ah, memang yo lah dini dagiang kito. Oh, dak jangan yo hancua pulo. Ha, memang pulo ado di sano. Sipaik yo Tuhan kito manjago. Ondeh banamo yo lah nyo Hakim. Itu bana ka namonyo. Arati nan iyo nan dek nyo Hakim, pokok nan iyo samato-mato. Ah, sadangkan iyo nan lah diurek, nak jan putuih yo urek kito. Oh, sipaik Tuhan juo nan lah di sano. Ondeh akan lah dek manjago. Ondeh yo itulah dek Muhyiddin, iyo itu ka namonyo. Arati nan iyo nan dek Muhyiddin, menghidupkan iyo samato-mato. Adolah kok tulang yo nak jan ramuak, tulang yo nak jan yo patah pulo. Oh, sipaik Tuhan juo di sano. Ondeh akan lah dek manjago. Oh, yo itu dek Qayyum, itu yo bana ka namonyo. Arati nan iyo nan dek Qayyum, kekuatan iyo nan maknanyo. Itu bana sipaik yo lah nyo Tuhan, tagali nan di kulik dagiang yo urek sarato tulang kito. Iyo, iyolah nan lah kok sanang dek tolah nan iyo nan dek batanyo. Talabiah takurang lah dek nyo maaf yo dek nan lah dek kalah kami pinto. Indak iyo nan dek nyo itu, iyo tajawek nan dek baiko. Oh, dek lah sabar iyo nak jan ilang. Sadikit iyo, oi, jangan lupo. Ai, alah yo kami jawab sapanjang tanyo badai lah tornado. Tantulah nyo kami agak senek lah batanyo pulo. Karano nan basilawai ta-ubah bak urang parakaro. Di dalam kanai tanyo, tantu kami ka batanyo pulo. Kona karya salubuah baibaraik urang yo lah manimbo. Oh, nak dek lah dapek ikan, ondeh lai akan lah kito bao. Tantulah karekan kami, ondeh maulak yo lah gamponyo. Sakali nan lah di sinan, tantu sakali nan lah di siko. Ujan nan lah jo paneh, babalasan nan lah biaso. Ondeh, kulik dagiang ureh, oh, sarato lah dek tulangnyo. Oh, dini tantang itu, oh, pulo dek kami lah maraso. Kulik yo bapaedah, apo namo lah paedahnyo? Dagiang pun bapaedah, apo pulo nan paedahnyo? Urek nan bapaedah, bagai yo mano nan paedahnyo? Sarato denyo tulang bapareso, iyo nan denyo pulo. Ai, apo nan paedahnyo, kato sumbayang yo dek nan limo. Alah, lah senek itu parjunah yo dek mamasang tanyo. Indak doh panjang-panjang dek kami, indak bajelo-jelo. Bianan lah sangenek, asa nan lain nan dek bajaso. Dipasanglah nyo tanyo jo irama, iyo lai nan lamo. Irama parjuangan hai di taun yo 45. Samaso niniak moyang mausia panjajahan Bulando. Samaso lah denyo itu, kami tukang curito alun ado. Samaso lah itu bana iyo jo kalau nan lah dibaco. Amak makai kacomato memang iyolah nan lah nyo nyoto. Kami tukang silawai, antah apo yo lah namonyo. Di pulau lah Samosir, dahulu liau basotingnyo. Ari tayo ri tarabutet, bakonco iyolah nan jo uwo. Onde. Samaso niniak moyang mausia panjajahan Bulando. Iyolah. Samaso pesawat tempur badindiang atau nan lah rumbio. Samaso kareta api iyo masih baminyak baro. Samaso helikopter bilah buluah baliang-baliangnyo. Samaso yo lah Bung Karno mamakailah kacomato. Sipatu lah nyo angkel, tinggi tumiknyo tigo dapo. Samaso lah itu bana dek alam iyo nan alun nyato. Iyo rumik ka manyabuik dek rumik iyo kami lah ka mambaco. Ado gai. Ho, alah, ado gai. Ado gai. Doge, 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 do, doge, do, doge, do, doge, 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 ge. Butek. Aro pati mamagodang, ale-ale butek. Aro pati mamagodang. Kopi nan agak angek. Batarapalah merah di negara ale-ale buteh. Batarapalah merah di negara ale-ale buteh. Onde, na sude, na sude, na hote talua tambai te, oi. Senyuman api na goda, kondak kopi gak nek so. Atau nan dinyo itu iyo jo kalau nan lah dibaco. Karano lah nyo kami hanyo bagurau di malam nangko. Iyo, itulah buninyo. Dari kami baduo. Lawalah putehnyo ujan turun sagadang lah gado-gado. Tetapi indak ado baa-baa, rahmat Allah nan lah tibo. Oleh disyukuri sajo ne sagalo yo nan ado. Ado iyo lah ka baraia asam nan dek anak daro. Iyo tantu nan lah ka baraia iyo mambina rumah tanggonyo. Sabagitu lah nyo doa dari kito nan basamo. Iyolah namun lah nan hiburan. Tatap dibari juo. Bia jo lagu nan baru, walau jo lagu nan lamo. Walau lagu nan kocak-kocak, walau lagunyo nan agak slow. Iyo, pasanang hati. Pasajuak di dalam ai kiro-kiro. Kalau ingin melihat ikan. Teng, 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 teng. Oi, di dalam kolam. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Kalau mata tertuju pada gadis pendiam. Caranya tak sama menggoda janda kembang. Ah, jangan, jangan dulu. Oh, janganlah diganggu. Ah, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum, senyum dulu. Oh, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, berarti tandanya mau. Ah, tapi kok ndak senyum, berarti giginya yo palsu. Kalau ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Ah, kalau mata tertuju pada hai gadis malang, caranya tak sama menggoda darah lincah. Ah, jangan, jangan dulu. Janganlah diganggu. Oh, biarkan saja, biar duduklah dengan tenang. Hoi, senyum, senyum dulu. Alah, senyumlah dari jauh. Kalau indak senyum, pungkang saja jo tangkai sapu. Kalau ndak amuah senyum, barati mirip inyo hantu. Kalau ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Kalau mata tertuju pada hai janda pirang, caranya tak sama menggoda gadis lincah. Hai. Jangan, jangan dulu. Oh, janganlah diganggu. Ah, biarkan saja, biar duduklah dengan tenang. Senyum, senyum dulu. Oh, senyumlah dari jauh. Ah, kalau dia senyum, tandanya hatinya pasti mau. Kalau dia senyum, berarti tanda setuju. Kalau indak senyum, caliak bana pasti bantuak hantu. Iyo, itulah iramanyo. Alah dari kami nan baduo. Di rantang namo panjang lah tantunyo bajelo-jelo. Iyo, marilah diambiaklah, sakadarlah ka paguno. Elok-eloklah dipunta lai sagadang pondok rundo. Mato kawan mamandang. Apo nan den lukoi denai. Apo nan denai punyo, Tuan, nak iyo pulo. Sampai ati bini den nak baambiak juo. Jikonyo malu bisa dikubua dalam. Indak denai ka tahu bacando iko. Di malam bainai, isuak alek ka tibo. Ilang yo ilang urang nan den sayang. Ilang yo ilang urang nan den tendang. Manukiak alah nan dari bukik. Alah nan tapakiak, ayam jinak di lamak. Sampai hati kawan maambiak. Alah jando denai di gunuang tabang. Sampai hati kawan maambiak, punyo urang jan disembah juo. Ah, sapandai alah dek pandai tabang lah malayo, sakandang ati sajo. Caliak-caliak, iyolah, nan lah ka diambiak. Punyo kawan nu sadiki jo juo. Caliak-caliak ka diambiak, jando urang jan dihawai juo. Batasiak bana mato kawan mamandang, sampai ati laun den dilukoi denai. Apo nan denai punyo, kawan nak iyo pulo. Sampai ati onde malukoi ambo. Jikonyo malu bisa dikubua dalam. Indak denai ka tahu bacando iko. Di malam bainai, isuak alek ka tibo. Ilang yo ilang jando lai nan kayo. Ilang yo ilang jando nan den kayo. Lah dirantang iyo namuah panjang, lah dilai namuah yo bajelo-jelo. Iyo elok, olah diambiak, oh sakadar yo ka paguno. Oh lai iko nan irama dari kami lai nan baduo. Olah jadilah dirasonyo. Dari kami baduo. Iyo mari tolah dikandakan, lah dikarekan, lah dinyo kito. Lai ka badai lah tornado urang bari banamo. Alah tolonglah sambuah sasudah iko. Jo buah rancak jo lagu sero. Atau jo lagu lah siaran takudo nenek-nenek lah jo udin kuriakan jadi juo. Di sambil bakanda bairama juo. Irama Minang lah kan iko namonyo. Sigalabuk batang, sigalabuk. Alah urek basau, alah di pucuak manjulai. Lah den katokan, lah den ka mandeh kanduang, bujang di rantau lai manggaleh patai. Timbo den timbo lah sumua dirawa. Lah den timbo baluluah juo. Alah den cubo basilawai, dulang lah den amak, oi lah sakik-sakik tangan dibueknyo. Lah den cubo basilawai, dulang den mamak, oi namun iduik lah marando juo. Sigalabuk lah den batang, sigalabuk urek basau, pucuak manjulai. Lah den katokan, ka mandeh kanduang, di rantau jadi toke patai. Tirai perak kulambu perak. Alah piameh lah den bangkasuaso. Bacai indah lah den batamu, indah den mamak. Alah dak teka batatangko jo jando. Bacai indah lah den batamu, indah den mamak, oi. Dak teka badilantau to puso. Sigalabuk batang, sigalabuk. Urek ba basawah, pucuak manggulai, lah den katokan, kan lah mandeh kanduang, pabilo sirepal jadilah marapulai. Alah dari canduang, alah dari kalabu taruih. Koto baranti dibiaro. Alah ditampuah, angok lah dek mamak, oi, babini duo, alun den cubo. Salamo iduang lah ditampuah, angok den, babini sajo lai alun den cubo. Sikalabu alah dek batang, sikalabu urek basawah, pucuak lah manjulai, lah den katokan, kan mandeh kanduang, dagang di rantau lah diayun sansai. Tadi lah nyo tolong lah dek bagara pulo, tantu lah nyo kami lah dek bagara pulo. Sakali lah di sinan lah sakali di siko, du, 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 dadu, dadu, du, du, du. Ujan lah jo paneh babaleh biaso. Biaso lah ko di adaik, biaso di limbago. Adalah nan usang lah pusako nan lamo. Lun, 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 lun. Iko buninyo, oh, di kami baduo, Singgalang Jaya, namo lagunyo. Nan Singgalang tadanga runtuah, urang babaliak inggo jalan. Urang babaliak inggo jalan. Lun, lun, lun. Dima ati lah indak ka rusuah. Mande pai lah dek ayah bajalan dek. Mande pai ayah bajalan. Lun, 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 lun. Alah kacimpuang pamenan mandi, lah kuci kapal lamenan kato. Lah pipatah jo patiti panyudahi kato-kato. Andai lai ko lah gara-gara banyak tajadi, banyak basuo. Nilai banyak lah tajadi, walau nan di mano-mano. Bia di kampuang lah nyo urang, walau nan di lah kampuang kito. Bia nan di Kota Padang, walau nan di Sawah Lunto. Bia iyo nan lah jantan-jantan, walau sampai nan tino-tino. Bia iyo anak urang, walau iyo anak kito. Bia kalangan nan tuo, apo lagi nan lah mudo-mudo. Nilai umum lah dinyo bana, lai manaruah kasamonyo. Iyo, ati-ati lah nyo bana, nan di jaman lah kini nangko. Ondeh lai banyak lah dinyo bana, iyo lai nan lai tasuo. Nan di heso rokok gepe, minumannyo Pantra Joste. Lah disangko bamain ape. Sakiro kawan lah main.